Thaina mamangaida achauba leibak ama lairami. Leibak tugi ningthau Pratap minungsi leiba thoidokna puksel sauba matik magul leiba ningthau amani mahakki masanupa ahum lairami. Makhoi dugi maming mathangsitna Kiran, Pravin amasung Premchan kaurammi. Ningthongna masanupa ahumak ningthong masa ama oibagi haunabi mahai masing salan sarit sarak loina tambirammi. Rajkumar ahumak thoidokna sung phiral sai mabudi marok sing lei adubu Rajkumar ahal Kiran amadi yaima Pravindi napal sawi ai mangairi haina satli amaromda Rajkumar atonba Premchandi mapaning thogum minungsi sawi puksel sawi tola taraba singbu nungsibi isam samna hek hairabada ningthau ama oibada matik sabasi Rajkumar Premchand ni nongma ikhang khaudana ningthau Pratap analayong khangdana yamna kanna naraklammi leibak adugi haira hairaba afauba maiba panji kaya tanadunasu anavadu phahanba ngamlamde ningthau Pratap ki haksang ki phibam asum sokchilaklammi mamai thangdadi mahak phamungda yataduna leikhi mapagi asigumba phibam asida Rajkumar ahumdu thamoi sokna nungairamde Rajkumar ahumdu konunggi lekolda phamduna mapa ningthau adubu karamna layang sige karamba leibakta satlaga karamba afauba maiba panji kana leigadagi haina khannarammi matam asida pokna pungau ngauraba ahal amakhak makhoigi maikaida laklammi aduga makhoi ahumda hairammi sasa nakhoibu adukna thoi nungaitana ubadi kari maram leibage wafam aduda Rajkumar Kiran amasung yaima Pravindi yengpatamak yengi wadi ngangde Rajkumar atonba Premchand na khumlaklammi ahal ibungo aikhoigi ipaning thaudu laina layong khangdana narakibasi sayol anirom sure leibak sigi akhang ahai maiba panji kaya tanarabasu phabadi ngamdre hena sokchilaktuna haujikti phamungda yataduna leire mahaki aroiba matam ngaiduna leibaga sap manakre maramasi leibana aikhoi isil inaw ahumna karamba leibakta satlaga afauba maiba panji phangadake haina khanazarambani ahal aduna momon tauraga khumlaklammi saibungo aihak wafam ama haige karigumba ining thongna SIDAYAI ising yaum amatang thaklawadi mahak soidana amok hanagumna kankhalakani mahakki hana leiramba anaba amadi dhatu nungsit pumnamak kokigani adubu loribadi hairiba SIDAYAI isingdu lawba chatpa haibase araiba thabak amadi natte khudong thiba kaya marum thengnagadawribane miyoibana phangamdraba isingni taibang kanamatana isingdu kadaida leigedage haiba phauba khangamdabane wafamdu tabada Yubaraj Kiranna khumlaklammi o madu oirabadi aina SIDAYAI isingdu thirugani aina soidanamak lawrugani masidagi Yubaraj Kiran mapa ningthau Pratap ki manakta laklammi aduga hairammi pabung ningthau ngasi nasa aikhoi ahumna leikolda leiringai ahal oiraba misak ama laktuna haibirammi karigumba pabungna SIDAYAI ising yaum amatang thaklawadi hanagumna amok haksang kankhalakani aduna nasa aihak SIDAYAI isingdu thiba chacharuge nasabu chachanaba ayabadu pabungna pinabiro ipagi Kiran wafamdo aihaksu khangine adubu aduk khudong thiba thabakto isada karamna ipana sinagadawribano nahakna khudong thiba takrabadi ipadi mangzaredana ipagi ibungo ipa sirabasu adum sijarage adubu Yubaraj Kiranna kanna mayadrabada kaina thangdadi mapa ningthau adunasu yaraklammi mapagi athang phanglabada mahak sagol tongduna SIDAYAI ising thiba khongsalaklammi mahakna lambida chatna khalle madudi karigumba mahakna SIDAYAI ising puraklabadi mapana mahakpu soidana ningthau khubam sinaduna mahakna ningthau oina palagani haibasini asumna khanduna lam kaya phauraga laklammi sing pat turel phauraga laklammi
Mamay thangda umang amakag phauraklammi. Umangdu hek lantorakpaga angakpa mafam ama thengnarammi. Mafam aduda isang karaba nungbi nungtek yamna layrammi. Uri warina mafam kudingdagi yanthaduna layrammi. Mahakna asum yanglakpa matamda nungjaw amagi mathakta yamna pikpa mi amakak urammi. Mi du tupi ama uppi phi ama lengjumda yale. Mi aduna Yubaras Kiran ubamaktada hairaklammi. Nupamasa, nahakpu kadaiwayda satlibano? Yubaras Kiran na kumlammi. He ahal, aina satpagi maram hairaga kaidogege. Kay kandavada hangsa saribano? Asum na hairaga Yubaras Kiran sagol thauduna satki. Magi thoisat na bamataw aduda mi masa aduna sap tahourammi. Madudi mahakna mahaki khongsetu satpa matamda lambi mangduna mahak nunggi murti ama olasanu haina hairammi. Yubaras Kiran singgi napomda leiba lambi amada laklammi. Adubu matam asida ikhang khangudana mahakna urakki. Mahakna lakliba lambisi yamna khuzilaklammi. Matam asida handuna satke hairabasu mahakna ngasai lakhiba lambidu leiramdre. Matam asida Yubaras na khalammi. Karino tawriba mata asibo? Hausikta aina lakhiba lambidubo layramdiba asibo karino? Nate, aibu mangla taibangla. Matam asida ahoba makhwalga loinana nokpagi khonjel Yubaras ki nakongda taraklammi. Mahak sagoldagi kumthaduna makhongna satnaba hotnarammi. Adubu angakpagi matawni. Mahakna sagoldagi hek kumthabaga khongpham masi ama phawba lengba ngamlamde. Mamay thangda mahak nunggi murti ama onkhre. Mataw asumna mi masa aduna tawrakhiba saptu Yubaras Kiran na phangki. Asomda na kamdauri konungda ningthau Pratap masabu halakpa ngairamme. Halakmandraba aduda Rajkumar Yaima Prabinna mapa ningthauda hairammi. Madudi mahaki mayamba Kiran soidana khudong thiba taramlagani. Aduna mahak halakani haiba thajadre. Maramasina ai oina SIDAYAI isingdu lauba chacharugi haina haijarammi. Ningthaudu ahanbadadi yaninglamde. Adubu kona thangda yaraklammi. Rajkumar Prabin sagol tongduna mayambana lakpa maikei adomda laklammi. Amasung mahaksu umangdu phawraga laklammi. Umangdu hek lanthorakpa matamda mamangi mitrang haiba tupi uppa phi yanba mi masadu thengnarammi. Handaksu mi masa aduna Rajkumar da kadaida satkadoribano haina hanglaklammi. Rajkumar Prabin na thawa sadana khumlammi. Hey, mi masa, karigino, thau leitana thau thiribadi, satkho chalu. Asumna hairamlaga mahaksu satki. Mamang matawgumna mi masa aduna Rajkumar Yaimadasu sap tawrammi. Amasung Yubaras ahalgum sap manaba khudong thiba nanglammi. Matam khara haukre Rajkumar animag halakhidre. Matang asida Rajkumar atomba Premchandna mapa ibungoda haijaduna SIDAYAI ising thiba laklammi. Mahaksu mayamba anina lakhiba adomda laklammi. Amasung mi masa adu thengnarammi. Mi masa aduna Rajkumar da aduk phingna kadaiwaida satlibano haina hanglammi. Maduda Rajkumar atonbana yamna nungaitana khumlammi. Mahasoy, ay SIDAYAI ising thiba laksabani. Aigi ipa ibungodo yamna kanna naduna phamungda yataduna leiri. Nahakna khanglabadi amukta haibiyu. SIDAYAI ising haibadubu kadaiwaida phangadage. Rajkumar atonbagi thaugalon amadi sangkhonba wahi tarubada mitrang haiba mi masa aduna hairaklammi. Phare. Nahakna thamoi sengna haijarabani ai hairage. Taro. Nahakna thiriba SIDAYAI isingdu phanggi hairabadi lambi asomda satlu. Madu iput amadagi thorakpa isingni. Tawbatabu hairiba iputudi yamna phajaraba mitrangi phura amana koisinduna laibani. Aduga se aina piriba yochai asiga tan anisiga loksillu. Phura adu hek yobaga aina piriba yochai asina Phuradugi thong aduda ahumlak yaigadabani.
matam aduda thongdo hangdurakani. Phura manungda mabuk lamlaba nongsa ani khak leiramgani. Nahakna tan anidu nongsa aniduda pijarabadi nahaki lambi soidanamak nongsa aniduna pirakani. Aduga yamna thuna nahak sidayai ising leiriba guha aduda changsilaga isingdo laurugadabani. Hariba thabaksi yamna thuna pangthukadabani. Thongdu hek hangbaga kuina hangduktuna leiroi. Numit yungba matam amadi ahing nongyagi matamda thongdu mathanta lonsinkhini. Karigumba thong aduna lonsinkhiba tarabadi nahak phuradugi manungda adum leiba tabani. Adubu waruganu nahakna panthaba tawdana tuna yangna aina hariba singse pangthokpa tarabadi ising puduna phuradugi mapalda thorakpa ngamdauribani. Rajkumar Premchand mi masa adubu thagatlammi aduga mahakna pirakpa yotsai amadi tan anidu puduna laklammi. Mahak singpat turel kaya marumladuna numit kayani asum laklammi. Mamay thangda mitrangi phajaraba phuradu thengnarammi. Phuradugi thong aduda mahakna pairakpa yosai aduna ahumlag yeiba matamda thongdu hangdoraklammi. Amasung mahak manungda leiramba nungsa ani aduda tan anidu pijarammi. Thinthaba tawdana mahak phuradugi manungda changsillammi. Manungdu asauba ahangba ka oirammi. Lanmi kayasu phajaraba murtigum karimata lengdana phamduna leiba urammi. Rajkumarna lanmi sing adugi manakta changsillaga yengbada makhoidu karimata lenglamde. Asaba amagum tumin lei. Lanmi sing adugi makhut khutsa sing aduda siriba khudop singdu mahakna lauthoklammi. Aduga mahaki khutsa sing aduda sijillammi. Thangnaba ka amada amuk changsilakpa matamdadi ka adugi table mathakta thangsang amaga tangang amaga leiba urammi. Amasung madu mahakna lausilammi. Mathang thangnaba ka amada amuk changsilakpa matamda mahakna urammi. Masak matau changkholabi nupi ama phan amada phamduna leiba urammi. Nupi aduna Rajkumarbu taramna koksilaklammi. Aduga hairammi madudi nahakna aibu mitrangi lang maya asidagi thadokpiba ngamlabadi aduga sahi amagi matungda amuk laklabadi aibu luhongduna lauba yagani. Aduga sauraba leibak asigi mapu oibiyu. Aihaksi leibak asigi Rajkumari ni. Mitrangi maya amana aibu phajinduna thamlambani. Aduga nahakna SIDAYAI isingdu pamlabadi konunggi lekolda leiba guha aduda chatuna isingdu laubiyu haina hairaklammi. Nupi aduna hairakpagi matung inna Rajkumar Premchand konunggi lekolda laklammi. Leikoldu aduki matik phajarammi. Maram aduna Rajkumardu ngaihakti leikoldugi phajabadu yengduna leirammi. Mahak yamna soktharammi aduna mafam sigi phajaba singasi yengna mitkup khara pothakhige haina khalammi. Mahak mafam aduda ngaihaktang sangdoklammi. Ikui kuidana mahak adum tumthaki. Phana koina tumluraba matungda mahak mitkup thoraktuna yamna phingna amuk phuk hawgalaklammi. Aduga guhadu tamna selammi. Guhadagi SIDAYAI ising soktuna mahakna purakpa patra amada hapsille. Makhum setna khumjille. Aduga mahak mafamdudagi thuna yangna thoraklammi. SIDAYAI ising adugi mapalna leisabi adubu phajinduna thamlamba mitrangi lang adusu koklammi. Rajkumar panthaba tawdana mayum maikai panglakhi. Halakpagi lambida mangonda mateng pangbirakhiba mi masa adubu thengnarammi. Amasung mi masa aduna Rajkumardu hek ubamaktada hairaklammi. Madudi nupa masa nahakti matik saraba kudol ama phangledana nahakna pairakliba thang adudi asamba thang natte. Thang aduna amuktang haibada lanmi tengol tumhanba ngamba thangni. Aduga tangang adusu asamba tangang natte. Matamasida Rajkumar Premchand hairaklammi. He thaujal hairaba marup aihak karigumba wa amatang hangjage. Aina laktringai aigi iyamba anina SIDAYAI ising thiba chatki. Adubu makhoi anidu kadaida laikhrabano kadomda chhatkrabano haiba ai khangjadre.
nahakna khanglabadi sanbiduna aingonda makhoigi leifam takpiyune. Nupa masa nahakki nayamba anidu mabuksil sengde napal yamna sawi ningthau kolda poklabasu thaugalon yaude maram asina makhoina langjarakpa maral adugidamak aina makhoi anibu sing anigi marakta aigi mitrangna phaduna thamle. Rajkumar Premchand mayamba ani adubu sanbiduna amuktang ngakpiyu makhoi anibu thadokpiyu haina haijaramme. Mahakna kanna mahairaba aduda mi masa aduna Premchanda nungsina yengladuna hairammi. Nupa masa aina haikibaduni nayamba anidu mabuksel sengde napal yamna sawi nangna nayamba bu nusirabasu nahak seksina satluko. Mitrang haiba mi masa aduna Rajkumar Kiran amadi Pravin khudakta thadoklamme. Rajkumar atonbaduna mayamba anibu uzabada yamna harauramme. Mayamba anidusu harauramme. Rajkumar Premchand mahakna matau karamna SIDAYAI ESING phanglakpa aduga mahakna Laisabi Rajkumari amabu kanbikiba loinana Laisabiduna sahi ama leiraga lakpiyu aduga lohongsi hairakpa wafam khudingmak mayamba anida tamlamme. Matungda masil manaw ahumdu mayum maikai panglakhi. Makhoina lakpa matamda langi saitheng phanglaba saktangba nanglaba laibak amakhak thengnaramme. Laibak tugi ningthau amadi praja singdu sadabana siragadra haiduna thawai wajarammi. Pumnamak khanglabada Rajkumar Premchand mahakna purakhiba mitrangi tangangdu laibak adugi ningthauda piramme. Angakpagi matongni tangangdu setliba makhai loiba kauba nairamde. Maduna ningthau lanmi amadi praja miyam adugi sanabadi marang kaihallammi. Masiga loinana Rajkumar Premchand mahaki mitrangi thangsangdu piduna yeknaba pumba hatuna lanyam phiral thetbada mateng panglamme. Mato asumna laibaktu santi hanjilaklammi mahoksagi punsida lairamme. Amasung laibak adugi ningthauga mahaka marup sanaki. Matau asumna awaba taraba atopa laibak anisu Rajkumar atonba Premchand mateng pangbiduna mahaka marup oiramme. Masil manaw ahumdu sagol tongduna lakpa matamda haujikti asauba pat ama hi tongduna lanba tarammi. Hi du tongna asum ipak maya yoksilakpa matamda Rajkumar atonba Premchand waraduna tumthakhirammi. Matamasida Rajkumar ahalna Rajkumar yaimada hairamme. Madudi aikhoina ngamdraba thabaksi inaw atonbana irai laina pangthokle. SIDAYAI ESING mahakna puraklabanina ipa ibungona mangonda ningthau khubam sinakragane. Masidi oithoktabani ahal aikhoina ningthau khubam phangpham thokpani. Rajkumar aniduna phatta loksing tawduna SIDAYAI ESING hapa patra du tuminna lauthuklamme. Aduga isingdu makhoigi patra amada haijilammi. SIDAYAI ESING gi mahut pat adugi thumhi selaba isingdu Rajkumar atonbagi patra aduda hapsillamme. Aduga hanagum amok thamjillamme. Mamai thangda masil manaw ahumak maramdam yaurakle. Thinthaba tawdana Rajkumar atonbana mahaki SIDAYAI ESINGdu mapa ningthauda pithaklammi. Adubu thumhi selaba ayakpa isingdu thaklubadagi ningthaudu hena phibam sokchillakke. Masa khangson chonthaki. Matamasida mayamba aniduna chansillaktuna hairamme. Ina oibungo karino nahakna toribasibo nahakna puruklibadu SIDAYAI ESING ni haibadaine aduga karigi anabasi hena sokchilaklibano nahakna ipa asibu hu pijaduna hatke thoranglibra. Pabung nasa aikhoina SIDAYAI ESING pujarakle masi thakpiyu. Asumna haiduna SIDAYAI ESING pithaklamme. Madu thaklubadagi khudak aduda ningthau Pratap hanagumna haksang kankhalakhi. Masada lairamba anapa pumnamak kokre. Rajkumar aniduna Rajkumar atonbada hairamme. Inaw ibungo haujikti aikhoina ipabu phallabanina mathang sahidadi nayamba anigi marakta ama salaga masak matau phajarabi Laisabi Rajkumari du
ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯈꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯒ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯠꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯆꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯃꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯟꯕ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯟꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯊꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯊꯨꯡꯂꯔꯝꯃꯤ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯊꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
matamna asum hokibana haina kiba sahi amagi matam yokshilakadawre asomda Rajkumar Kiranna Rajkumari gi manakta satlaga nahakbu kanbikhiba Rajkumar du aini haujikti nahakbu aigi loinabi oina lauba laklabani hairurage haina leplamme maramaduna mahak sagol tongduna laklamme konung hek yoksilakpa matamda sanana leiteng oiba langtrik langba lambidu uramme matamasida Rajkumar na khalle asuk phajakraba laimaida sanana leiteng oina thaba lambi asida aina hekta sagol tongduna chatpa haibasi phajade asomgi lambi amasida hekta chatlage asomna mahak konung tamna sanglak lamme adubu konung ngakliba lanmi singaduna Rajkumari gi thawai kan bikhiba misak aduna te haiduna mahakpu sanghallamde upai leitabadagi Rajkumar Kiran mayum maikai panglakhi matungda Rajkumar Pravin amok sagol tongduna satlamme mahaksu mayambagom sap manana thoklamme mahaksu konungda sanghalaktre upai leitabana mahaksu mayum maikai panglakhi asomdana Rajkumar Premsan umangda afang basaduna lairamme mahaksu hainakhiba sahi amagi matam yoksilakle khangbana sagol tongduna Rajkumari gi manak tamna laklamme soktharaba haksang aduna Rajkumari gi wakhal khanna asum lakpa matamda mahakti sanagi lambi adu phauba uramde somdring konung tamna sagoldu thogjilaklamme ningthau manaising aduna su mahakpu thinglamde konung hek yobaga Rajkumari na mahakpu taramna oklamme amasung hairamme madudi aigi mi thaduna aina khangle nahaki pabungna nahakpu ngakpire nahak mara leiti haiba khanglakle wafamdu tawada Rajkumar Premsan yamna harauраmme Premsan na Rajkumari du mareibakta puduna halaklamme mapaning thaubu khurumjaramme amadi mayamba anina launam tauba mahakpu awaba tahankhibagi waram pumnamak tamlamme wafam khudingmak khanglabada ningthau Pratap mai hauna sauramme mahakna masanupa ani adubu khudak asida phananaba dandi pinanaba yathang taurakhi adubu Rajkumar ani dudi manaw atomba lakle haiba hek khangbaga khudak aduda senkiramme makhoi ani achauba jahas ama tongduna paklaba samudra iyaida hondokhi amasung makhoi ani makhoibu khangloidaba mafam amada satkhre ningthau Pratapna masanupa atonbabu yamna sauna luhongki luhongbagi thauramda ahal naha ina khunba lairaba leibak praja pumnamak barton tauramme makhoi sing aduki marakta tupi uppa lengbanda phi yanba mi masa adusu yauramme warisi nungaibiragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakpa oiragadi subscribe tawbiramu